Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling. A menger klenger Sendung Lëtzebuergesch léiere geet et haut ëm d'Wochendeeg. Ah jo, da kucke mer eis dat emol un. Voilà, d'Wochendeeg. D'Wochendeeg, dat ass en zesummegesatent Wuert aus eng Woch, une semaine, an en Dag, un jour. An Deeg, dat ass de Pluriel vun Dag, en Dag, dat gëtt esou geschriwwen, en Dag. Jo, a bei eis hei zu Lëtzebuerg huet eng Woch 7 Deeg. Ok, da fänke mer mam éischten Dag un. Méindeg. Méindeg. Dënschdeg, Mëttwoch, Woch hu mer jo scho gesinn, la semaine, the week, a Mëtt, dat ass milieu, au milieu de la semaine, Mëttwoch, in the middle of the week. Jo, an dann Donneschdeg, Freideg, Samschdeg, Sonndeg. Hei gesitt der bei Freideg, Dat kéint aus dem Däitsche kommen, frei, mir soen dann éischter fräi a Freideg, dat wier dann den Dag, wou een net bräicht schaffen ze goen. Donneschdeg, Donnach, la tonnerre, thunder, Samschdeg a Sonndeg, ech huelen un, dat kënnt vu Sonn. Here comes the sun, le soleil, Sonndeg. An dann, well mer hei zu Lëtzebuerg sinn, jo, hu mer och nach eng aner Méiglechkeet fir d'Wochendeeg ze soen. Lëtzebuerg ass e Grand-Duché, dat ass immens grouss an do ginn et vill dialektal Varianten. Mir kënnen also och soen Méinden. An do gesitt Der hei den n. Méindeg oder Méinden. Déi zwee sinn 100 Prozent d'selwecht. Sicht Äech Är Liblingsform eraus, mee passt op, wann der Méinden sot, den n dee kann ewechfalen, E Méinde ginn ech an de Kino oder e Méindeg ginn ech an de Kino, mee net e Méinden ginn ech an de Kino, e Méinde ginn ech an de Kino an e Méinde ginn ech an de Kino, dat heescht ce lundi. Also wann haut Mëttwoch ass an ech soen e Méinde ginn ech an de Kino, dann ass dat Donneschde, Freide, Samschde, Sonnden, Méinden. Dat ass komesch. Dat ass also net un lundi, mee dat ass le prochain lundi. E Méinde ginn ech an de Kino. Next Monday I go to the movies. Dënschden, Mëttwoch, do ännert näischt. Donneschden, Freiden, Samschden, Sonnden. E Sonnden hunn ech keng Zäit. An dann hu mer och nach eng drëtt Méiglechkeet, fir d'Wochendeeg auszedrécken, an zwar mat s. Méindes, gesitt der hei den s, an dann gëtt den m kleng geschriwwen, an dat heescht tous les lundis. Wéini hues du Cours? Méindes a mëttwochs. Tous les lundis, tous les mercredis, every Monday. Méindes, Dënschdes, Mëttwochs, Donneschdes, Freides, Samschdes, Sonndes. Gesitt der? Sonndes hunn ech ëmmer Zäit fir dech. Net esou einfach. Ech hoffen dat ass elo e bësse méi kloer. Op alle Fall ass dat immens wichteg, well mir benotzen déi Ausdrécke quasi all Dag. Wat fir en Dag ass haut? Haut ass Méindeg oder haut ass Méinden. Jo, wéini ass de Buttek zou? Freides nomëttes ass en zou. Voilà. Da ginn ech hannescht a mäin Haaptmenü. Hoppla, hei sinn ech nees. Gesitt der mech? Nee, mee dir héiert mech. Da weisen ech iech nach meng Kontaktadressen, also exercice.lu, grammaire.lu, do fannt der nach vill méi sou Übungen an och Theorie dozou. Ech sinn op Facebook, op Youtube an déi Bicher mat deenen ech schaffen, dat sinn d'Verbtabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Ech soen iech villmools Merci fir är Opmierksamkeet, bis hoffentlech geschwënn eng Kéier. Au revoir.